«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Благотворительность. Хәйриә. Благотворительный фонд «Урал». Урал хәйриә фонды. Благотворительный фонд «Урал». Урал хәйриә фонды. Благотворительный фонд «Урал» взыскал с Духовного управления мусульман еще 4 миллиона рублей. Урал хәйриә фонды мосолман диния назаратынан тағы ла 4 миллион һум аҡса түләтәсәк. Благотворительный фонд «Урал» взыскал с Духовного управления мусульман еще 4 миллиона рублей. Урал хәйриә фонды мосолман диния назаратынан тағы ла 4 миллион һум аҡса түләтәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».